Sì, sì, la carica dopo. Fasi conclusive della serie numero 6 femminile 200 stile libero. La vince dalla corsia 2 Monica Pizzol, 2:12,72.